Gumnandu wetembu Jesu no Tembiso Ishanja loinkosi Jesus, Jesus, how I trust Him, how I've proved Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, all for grace to trust Him more. Oh, how sweet to trust in Jesus, just to trust His cleansing blood, and in simple faith to plunge me near the healing, cleansing blood. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I proved Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, all for grace to trust Him more. Yes, 'tis sweet to trust in Jesus, just from sin and self to cease, just from Jesus simply taking life and rest and joy and peace. Oh, I'm so glad I learned to trust in precious Jesus, Savior, friend, and I know that Thou art with me, will be with me till the end. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I proved Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, all for grace to trust Him more. All for grace to trust Him more. Hallelujah, Yesu, yenayetwa. Hallelujah, Yesu, ingxaki zakho. Hallelujah, Yesu, yenayetwa. Inhliziyo yakho uthethe naye, inhliziyo yakho uthethe naye. Haleluya, Yesu, yena yedwa. Haleluya, Yesu, ingxaki zakho. Haleluya, Yesu, yena yedwa. Full indeed.
uthethe naye. uYesu ulindile ngawo wonke amaxesha, ulindele noba ngubani onobunzima. Zisa ingxaki zakho uthethe naye. Vula inhliziyo yakho uthethe naye. Vula inhliziyo yakho umxelele konke. Xelela uYesu, yena yedwa. Xelela uYesu, zonke ingxaki zakho. Xelela uYesu, yena yedwa. Vula inhliziyo yakho uthethe naye. Vula inhliziyo yakho uthethe naye. Humonati hariko bana kawena. Kimunyaka hariko na hurapela. Ripahamisa bitola. Rirorisa wena muokameri Jehova. Ritabiswa ki utibabute Rikhutatwa ki uba haufili wena. Ripahamisa bitola. Rirorisa wena muokameri Jehova. Ratola Musawa Diruti Mesa yote Ratola Mesa
zethu Jesu othwaliso nozethu kusukusa konke kuye ngako ukukhuleka siyalahla ukuthula nokunganaki kwethu ngoba asibusangake konke kuye uJehova siyasinda imithwalo sehlulwa zinhlupho na uJesu yisiphephelo nxa sikhuleka kuye rapture, praise, and endless worship will be our sweet portion there. Kimuhlalo Namtwena Kimuhlalo Mtwena Namtwena Kimuhlalo Mtwena Namtwena Kimuhlalo Mtwena Namtwena Ahodimo ababa Susu para dola Kimuhlalo Namtwena Kimuhlalo Namtwena Susu para dola Chaba limi radeka ufela Rorisa Pahamisa Kami huo kakufela Luna toshe one by one Luna toshe Chaba limi radeka ufela Rorisa Pahamisa Kami huo
Lola Bose. Akiri yasema kiri kimu sholo sholo ntena. Hey yeah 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 yeah. Tere Lola Bose. Mesa. Kami huo kaupela. Lola Bose. Lola Bose. Kiri Lola Bose. Amen. Ke tshepa hore ba ratile babui ba rona ba lenaneo la Sesotho Sermons and Programs le ntse le natefetswe ke mmino o ntseng re le bapalla ona le amoelehile hoseng hona ka lebitso la ka ke ntse ke le Thapelo le Titi. I will be your host this morning. Mme ka nako ena ke nako yane he monate ya bana atamela ntholo ntwetse mbepua malefane tlong kaofela tlohong ke nako ya lona ya pale ya bana baka fela pele pale eo e qala e reng ke le bapalle pina e monate kena ye leng ya lona he e le hopotsang hore ke nako yane ya lona akere. Ke tshepa hore he le ntse le natefetswe ke pina eno ya lona eno ke pina ya lona bana ke bana he le ya ba bona ba se ba atametse pale ya rona hoseng hona he tholo le ntwetsi le mpepua re tlo etsetswa
ke mme Manthabiseng Nthata kae o tlo re etsetsa yona ke pale ya sale a re etsetsa yona e santsane a so nyalwe e sale morwetsana a santsane a bitswa Ausi Paballo pale eno ke ena he enjoy pale ya hae ke ena volume ka nna ba e tlasenyana o tlo nyonyolle volume fela yona e ntse e utlwahala ke ena he pale ya mme Manthabiseng. Dumelang bana, sabata se monate. Pale ya lona sabateng se le tlo etsetsa ke Sepaballo. Pale ya rona e tlo tswa ho buka yane e bitswang Daniele kgaolo ya pele. Fela ha pele re etsa pale ha re rapeleng ha re namise mehlo thapelong. Tete Modimo ra leba ka sabata sena se re fileng sona. Ntse re tlo etsa pale re kopa o bule dikelello tsa rona le dipelo tsa rona hore re utlwe seo o batlang ho ruta sona ka lebitso la Morena Jesu ra kopa amen. Jwale he dilemo tse ding tsa kgale tse fetileng ho nana le Daniele le metswalle ya hae. Morena Nebukadnezar e le morena wa Babilona o ile a hapa Jerusalema. Ebe ka nnete ha e hapile ona hloka bahlankana ba matla ba na le tjantjello ba batle ba na le tjantjello ya ho ithuta ba seemo se setle ba eleng hore ha bana kodi ha ke go batho bana ba hantle bana bo reng ba kgotswang bana ba hantle ba fela ba bile bana le tjantjello ya ho ithuta. Ebe he ho hlokwa bahlankana hore ha banyeneng ba tle thupellong ya hore ba tlo sebetsa moreneng ona wa Nebukadnezar. Morena Nebukadnezar o nana le morena e mong wa kgotla e leng hore o la mo jwetsa hore morena Ashpenazi ke batla o tlo shebele bahlankana be le hore ba ka kena thupellong yana e le hore ba tlo phetha mosebetsi ba tlo sebeletsa mmuso onaka. Ka nnete he ho la kena bahlankana ba bangata ka mefuta mme ho ba bang ba ileng hore ba la ba kena e ne le bahlankana ba tswang Juda. Ebe he bahlankaneng bana ba tswang Juda re tlo bua ka bahlankana bana ba bararo e leng Daniele le metswalle ya hae. Ebe he tabeng ena ya ho ba hlopha lo ba kwetlisa ne ba lokisetse dijo tse monate tsohle tse nka le di nahana le feini ba sa hloke hore ha banyeneng ba dula ba nwa metsi kore o ka nahana dijo tsohle tse monate ka mefutafuta tsohle tseo ka di kgallang ho di ne di le teng mono. Ebe he ne ba le hore ba tlo rupellwa dilemo tse tharo dilemo tse abo kaofela ba ja dijo tsena ka nnete tse monate tsena tse ba hlophisitsweng tsa morena. Ebe he ka nnete Daniele o bua le morena Ashpenazi mo jwetsa hore ka nnete morena ke kopa hore nna le metswalle ena ya ka e meraro ka nnete re seke ga ja dijo tsena tse re di teketsweng tafoleng ho di ja. Ebe morena Ashpenazi hore ka nnete ha ile hore ha le je dijo tse hantle tse monate tse mefutafuta tje ha nka la fokola ka mara nako e leng hore morena o itse ha ba yeneng le fuwa dijo tse ka mefutafuta ke tlo re ho etsetse ba ka nnete morena ka nka hloena ka kgaola ka nnete ha ke na kgona ho etsa jalo e le ha diane la kopa hore morena ka nnete re kopa hore nne re itjelle meroho ya rona re nne le metsi re seke ra nwa feine. Ebe ka nnete re kopa seo fela ebe hore morena Ashpenazi ke kopa hore re tla nka matsatsi a 10 fela re le tekong ka mora matsatsi a 10 ntse re ja meroho ha o ka bona bahlanka ba hao re se re fokola mmeleng re se hantle ka nnete o tla re fa ka toka hore na ho etsahale ba. Ebe morena Ashpenazi ka nnete wa dumela hore ba be tekong ya matsatsi a 10. Ebe ka nnete he ha ba beile tekong ka mora matsatsi a 10 a bona hore batho bana ba hantle mmeleng bana ba hantle ka nnete ke bana ba hantle ba edile ba hantle. Ebe he ka nnete wa ba dumella hore dilemo tsena tse tharo ba tla ja meroho ya bona ba nwe le metsi seng feine. Ebe he ka mora dilemo tsena tse tharo morena Nebukadnezar ka nnete ke eno he ho fihla a tlo sheba hore na bahlanka ba tlahle ba sebetse mmusong wa hae mona ke ba feng a thola hore bahlanka bana
ba bane. Daniele o ne sa bitswa Belteshazzar, Hanania le yena o ne sa fuwe lebitso la ho ba Shadrach, Azaria o ne sa fuwe lebitso la ho ba Abednego. Ha ke ebe he ka mora mono ka nnete ba morena wa bona hore bahlankana bana ba 4 ke bano he ha re ba bela ba ipontshatsa ba na le tjantjello ho feta batho bohle ha ba rutang fela e se ba e tseba ba dintho tsohle ba bile ba eme hantle ho feta bana ba bang kaofela ka nnete ba le seemo se hantle ba le hantle ho feta bana ba bang. Tete Modimo na sa file Daniele le mokgwa hore a kgone ho utlwisisa dipono le ditoro. Jwale ka nnete ebe Ntate Modimo ha ba file bohlale bono ka nnete ba iponatsa morena a ba kenya kae hore ha banyeneng ba mo sebelletse ka mora mono ha se ba kene hore morena a ba sebelletse ka nnete ba morena o tla ba kgotsofetse ke batho bana ba na le tjantjello ya ithuta ba imeng hantle le eng kaofela ho feta batho bohle be sa le ba ja ka mefutafuta dintho tsena tsohle tse ne ba di batla. Ebe pale re ithutang ho yana bana ba batle pale re ithuta hore seo ho theng re se ke ra seja re se ke beng ra seja. Ntate Modimo ho na le ntho tse ngata tse leng hore ha banyene o itse se ke be ra di ja re se ke be ra di nwa. Jwale le bakgotsi bana ba rona re fihla dikolong mona ba ja dintho tsena tse ngata tsena le rona ra di kgalla hore mme wa ka kapa ntate wa ka hanfi dijo tsena tse bana ba bang ba di jang hobaneng fela o tsebe hore mme wa hao le ntate wa hao ba tseba dijo tse o loketseng ha mmoho le Ntate Modimo o tseba se loketseng mmeleng wa hao. Jwale re ithute hore ha banyane ka mehla le ka matsatsi ohle re mamele seo e leng hore re tlameha ho se etsa. Re se ke be ra nna se re sa tlamehang ho sena, re se ke be ra ja se re sa tlamehang ho se ja. Re tlo baela re bala temana e tswang Bakorinting ba pele kgaolo ya pele temana ya seng kgaolo ya pele kgaolo ya 10 ya 10 temana ya bo 31 Bakorinti ba pele kgaolo ya bo 10 temana ya bo 31 e reng empa ha o ja empa ha o enwa ntho nngwe le nngwe sohle etsetsa sohle ha o etsa ntho efe kapa efe etsetsa sohle e le ho rorisa mang lebitso la morena Modimo wa hao. Ntho nngwe le nngwe ha o nka metsi o wa nwa, ha o ja dijo o wa ja, ha o ithuta mosebetsing wa hao wa sekolo, ntho nngwe le nngwe e etsetse ka tjantjello yohle e le ho etsa jwang hore o rorise lebitso la morena Modimo wa hao. Pale ya rona e tla fella mona, mme ke tla kopa hore pele re arohana re inamiseng dihlo hape thapelong. Ntate Modimo ya nang le matla ohle ho kopa hore o thuse hore re kgone ho etsa sohle e le ho tlotisa lebitso la hao ka mehla le ka matsatsi ohle, hore na batswadi ba rona ha ba hore na ba teng ho dula re etsa sohle e le ho tlotisa lebitso la hao ka lebitso la morena Jesu ra rapela, amen. Amen. Ke tshepa hore bana le natefetswe ke pale e monate eno ya batho ba hore ba bitsang Shadrach, Meshach, Abednego le Daniel a ke re ithutile hore na re tlameha re beng jwang. Jwale ka nako ena ke nako ya rona ya hore karolo ena ya rona ya pele ya letsatsi ya pale ya bana le mmino di fele di fihle pheletsong. Jwale re tla fetela karolong ya bobedi, Ntate Molefi le moholo ba sentse ba re emetse ka ntane. Ntho e nka le bolellang yona fela ke hore ntho e ke e hlokometseng ka experience ya ka ke hore ha o sokosokola ka YouTube ho joina ho rona ha o sokosokola ka Facebook ho joina YouTube is much simpler and always clearer. Fela ha se bolela go Facebook ha e sebetse ntse e sebetsa hantle, ha ba ntse o sebeletsa hantle feel free o no keep ho yona o ba ntse le platform ya rona eo ntse re e sebedisa. Fela ke hlokometse ka
experience ya ka go YouTube e performa betere bakeng sa di-sermon tsena tsa rona go feta Facebook. Go fihlela nako e tlang ha re teana Morena Modimo a dile a ntse a le hlalefaditse. Amen.